Lu ngelus dada terus, kenapa nyet? Gue lagi bersyukur kagak jadi kena tipu lewat HP. Tipu gimana? Tadi ada orang nelpon gue. Katanya, maaf pak, ini adek bapak kecelakaan, masuk IGD, kondisinya kritis, musti kudu dioperasi. Rumah sakitnya minta uang jaminan dulu, jadi tulung transfer 5 juta dulu bakal jaminan. Kalau udah kelar bisa diambil lagi. Wah gawat. Terus lu kan tahu gue orangnya panikan. Maksud lu monyetnya? Iye. Jadi buru-buru gue transfer, tapi gagal mulu. Emang adek lu yang mana yang kecelakaan? Nah itu dia, gue baru keinget. Gue kan kagak punya adek, kagak punya abang. Pas nyadar begitu, gue langsung cek saldo gue. Aman, alhamdulillah. Untung gagal mulu transfernya. Jadi duit gue utuh, kagak kurang seperak juga. Emang berapa saldonya? 100.000.